Okay. Tha te. Okay. Siahcun tuzaan kan caan hmannak program kan thok lai. Hla zong kan hon chuah lai lo i akhuntu nih donnak hla a kan sakpiak te lai i khati khan kan caan kan hon thok te lai. Tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi a chuak hmasa sa paoh nih vaurawng phei kha share rak kan tuahpiak u ti kha zaangfah ka van in nawl hmasa hna. Tuzaan hi CDF Hualngoram program in kan kal lai i hika hin Pupuite le Lalvenpuia cun Lalnuni Siamte in tuzaan hi an rak ṭhu i tuzaan thaizaan tin program kha a pe in kan hon kalpi te lai. I hika tuzaan ah anmah leikap zong nih an sining an dirhmun kha an van kan chimh lai i tuzaan ah zei bantuk in dah program kan kalpi lai ti kha kan hon i ceihmai ṭhan hna lai i a rak ka zohtu mizapi nan dihlak zaangfah tein vaurawng thazaang nan rak pekmi cungah kan i lawm i atu bantukin kan miphun dothlennak caah thazaang derthawmter awk a ṭha lo, a lamkip in kan ṭan peng a hau. Hechet tiah kan cawl a hau. Cucaah cun mipi hna biatak tein kan tha renh ṭhan hna usih law kan miphun dothlennak caah a herhnak a herh ning paoh in a cawl khomi si i zuam usih ti kha hawi hlan ah ka van chim ta duh. Tu bantukin ram le miphun caah nunnak a liam cangmi hna tampi an um i zeitik hmanh ah philh awk an ṭha lo. Upatnak kan pek hna. Hliam a tuarmi hna, pumtlamtling lomi hna zeitik hmanh ah philh awk an ṭha lo. Ram chungah ral a do cuahmah i ralram ah a um i ei awk din awk hmanh ṭhiṭha in a ngei lomi hna, hnipuan hruk ei awk zong ṭhiṭha in a ngei lomi hna, kan miphun nih zalennak kan hmuhnak ding caah rian a ṭuanmi kan miphun ralkap hna tampi an um. Cu hna an thazaang ṭhawnnak ding caah cun biatak tein ramleng mipi kan thazaang kan chuah peng a hau. Cucaah tuzaan zongah biatak tein a dongh tiang bia rak ngai dingin ka van in sawm hna i CDF Hualngo ram nih a liamcia caan ah zei bantuk thil dah an ton i an tonmi thil ruangah zei bantuk in dah sunglatlaknak an ton i zeidah an dirhmun nihin ni a timi update tete zong kha ṭha tein kan hon ngai lai i zei bantuk in dah dirhkamh awk kan si khawh ning tawk cio i dirhkamh kho dingin timhtuahnak rak nei hna usih ti zong kha van chim chih ka duh. Asiahcun atu cu Akhun ka van sawm lai i Akhun nih tuzaan ah kan khuallian hna hika ah miphun le ram caah rian a ṭuan cuahmahmi CDF Hualngo ram kan nusal kan pasal ṭha hna hla fungkhat in a van sak lai i cucu donnak caah kan van hman lai. Akhun na ready maw? Siam ka lawm. Sian a um lo lai ram ti, ti hla ka rak sa lai. Semnak Lairam ka chuan i fing le tlang hor thukik le khuapau chua khuati meithang zam ni fing le tlang cu zelh hna kaw. Mm. Kan i lawm tuk. Khun khun hi khun khun hi atu hi biatak tein vaurawng lei ah thazaang chuah dingin Dr. Bawi he biakamnak an tuah le tuah lo cu ka thei lo nain anih hi biatak tein kan miphun dothlennak ah vaurawng lei ah thazaang van chuah ve dingin thinlung put a nei. A cungah kan i lawm taktak. Ram hla seh, lap song siseh bikin lap song sak zong a thiam taktak. Ram hla sak zong a thiam. Cun Pathian hla sak zong a thiam i ka hin kan nungak pawl he hmunkhat ah kan van i chap tinak si cu hlasa hi kan nungak hlasak thiam thiam biak ku an um iang iang an um nungak dang te tampi kan farle an um nain anih hi mino cem ngakchia cem ah a van i chuah i kan i lawm taktak ti kha lunglawmhnak bia ka van chim ta duh. Asiahcun a rak kan zohtu mizapi mi tampi nan luh hlan ah ka chim cang. Vaurawng phei share rak kan tuahpiak u. Tuzaan hi CDF Hualngoram a liamcia caan ah thil an tonmi le nihin ni an dirhmun an sining zoh in update tete zong kan ngai lai i Pupuite hi hika Vaurawng ah a rak ṭhut lonak zong a sau i amah nih a konglam le thil sining tete kha cu tampi a hon chim te lai i CDF Hualngoram hi a bik in CNF CNA he hmunkhat te liangrual tein rian a ṭuanṭimi le a dirṭimi an si i an dirhmun pakhat ti awk tluk khing in khin an dirhmun hi chim awk a si. Hi atu lio kan dirhmun zongah CDF Hualngo ram ah hin CNF CNA kan ralkap tampi he khatikhan hmun khat ah rianṭuan ṭin a phunphun zeipaoh kha i bawm in an cawlcangh cuahmah lio khi a herhmi rianṭuannak ah a si i tuzaan ah CDF Hualngo ram dirhmun fiang deuh in kan hun theih lai i hika lei ah papuite kan sawm hmasa lai i hmasa bik ah zei bantuk in dah bia a kan ruah lai timi kha kan van ngai ta lai. Cun tuzaan ah hin amah lawng si lo hika a rak ṭhumi hna kan mipi ralkap kan far le nungak pahnih zong an rak ṭhu i cu zong cu theihternak tete zong kha van kan tuah lai anmah zong bia an kan ruah lai. Cucun hika hin Lalven Puia a si i HPO CDF Hualngo ram in hruaitu pakhat zong a rak ṭhu i cu zong cu a hoset a si kha kan i fiang rih lo kan thei ve rih lo i Pupuite tu nih fiang deuh in a van kan chimh lai i atu caan cu Pupuite ka van in sawm lai i hei ka hin biakpu zong rak lut i kan i lawm i a si ahcun Pupuite nangmah caan ka van in pek phot lai i a herh na ti ning caan van hmang ta law. Ale ka lungawi. Tuzing ah tuzan ah Vaurawng hi tlang in ausattu kan hruaitu le para lungawinak thu ka sim. A hmaisa ah hi revolution hrangah nunnak a liam ciami kan ralkap pawl taksa pekmi ralkap tampi inn le lo a tantakmi nu le pa tantakmi ralkap pawl zaten nain upatnak ka pek. Online fund hawlnak vek ah ka to lonak hi a rei zet thlang. Ia ruangah ti le CNC CNC hrangah CC le CB thil an tuah an fehpi reronak a thok in kha online i thurel le thusim rero hi Huahtonak lawng a thleng tiin ruahnak ka nei i cu lawng si loin hi CNC a suak theinak ding hrangah ṭuanvo a lak rerotu Mizoram lam hruaitu le pawl nih tla a ziang si le tla midang nih online ah thu an sim rero le tla Nang cu na sim lo thei le a ṭha ding te kan tuah thei tuk. Kan Chinmi hmunkhat ah kan um theinak ding le Chinmi lungrualnak a si theinak ding hrang si le cu sim loin ka um thei ka ti i Zo hnen hmanh ah zum in ka to nawn lomi si. Khakha mi a thupi bikmi iang ruangah ka lang nawn lo ti kha hmaisa ka i sim fiang duh i Tuṭum ah loh thei lo dinhmun kan thleng ruangah iang a si le tla voi hnih thum maw a ṭul tiang vauruang nih a ṭul nan ti tiang topi dingin keimah ah sungphiatchet ka nei i Zoom platform ah ka rak lang salmi si. Iang ruangah tile July ni hnih in July ni 9 tiang a zate in ni tam lo te July ni hnih in July ni 9 tiang Khami sungah kha Hualngo ram ah thil thlengmi a tam tuk. Kha pawl tla hi mipi hmai ah relsuahnak tla pakhat hmanh tuni tiang ka nei hrih lo. July ni hnih ihsin July ni 9 tiang sungah Hualngo ram ah kan thil tonmi hi a tam tuk. Mipi lam Harsatnak an tongmi pawl kan rel le hrekkhat hrangah ngai a nuam lo thei. Ralkap lam harsatnak kan tong pawl tla siseh, iangkim hi a thok in kan thok awk sal ṭheh. CDF Hualngo ram nih sakhan kan neimi kan headquarter pakhat hmanh laktlak a um lo. Kha pawl hmuahhmuah kha a hramthok sal kan si. Khami ruangah Chin mipi, Chin miphun hnenah bawmhnak tuzan ah kan dil. Inn le lo sakhan ah kan umnak ding inn le lo pakhat hmanh a ṭha um nawn lo. Kan mi set, kan solar, kan battery, kan zuatmi vok ar a za tein meisan khang sak ṭheh. Kum khat deifang Facang kum khat dei ding kan khawl ciami pawl hmuahhmuah cem ṭheh. Kawl dan takin u khuat pakan tiangin a cem. A hmaisa ah kan sakhan kan post pawl ah meisa an duah i a zaten a kang ṭhe lomi pawl kan remmi khana ah kan um i tu muanman a pasin ṭit kan kai rero ṭhim i ṭhe le muanman a pasin ni a pasin tung tiang ralkap thar training kan tuai chih thawn. Kan nih Hualngo ram dinhmun hrangah cu a harsa tuk. Meisa vang ding tiangin kan nei lo. Itnak ṭhiṭha kan nei lo. Inn saksal a ṭul. A yi paw tuah inn pariat kan sak ṭhe man lo le a rei hlan ah furruapi a cem ding, thlatang a rak thleng ding, thlatang ah hramlak ah kan tuar thei lo ding. Cuvekin zan sin ding puan tiangin hi harsatnak kan nei si. Khrihfabu hrekkhat nih a hlu an khaan i khami an rak khaanmi pawl kha kha vekin kha tu hi khuasik lakah kan um. Ralkap thar an ra lut vivo. A hlan i ralkap rak cawl cia pawl tla kan ram thil thleng ruangah ralkap ah an rak kir sal vivo. Kanmah ah pinsin hmuh kan nei. Hmunman tein dan he tiin kan pek. Hmunman tein dan lawng a ngah lo. Outpost pawl kha a rang lam in khansit sakhan pawl kha pali panga kan sak ṭul. Kanmah headquarter ah muanman kai dingmi tla kha voikhat ah mi tampi kainak ding kha riaknak ding a um lo. Khavek tiangin kha siatsuahnak kan tong. Khakha kanmah CDF Hualngo ram HPO hrangah Chat Chin i tuah ding in cu sumpai lamnak ah harsatnak tampi kan nei ruangah vauruang ihsin mipi hnenah in bawmnak ding kan lo dil si. Tuzan ah thusut ding tamtak nan nei ding. Thusut ding tamtak nan nei ding. Rel ding tampi tla ka nei nain aa thusutmi paohpaoh rel le huahtonak lawnglawng kha a khat ringring. Huahtonak ti tikah tuṭum boruak kan tonmi ah kan ṭih si loin ramdang um online ihsin pakhat le pakhat huahtonak le iang lo huahtonak kan tuh awk i kan thinlung ah a tuartu hi mipi an si ti kha kan fiang tuk. Nain Hualngo ram kilkhawi ding in cu kan pin si no vivo thotho. Sim ding tla tampi kan nei, sim ding tampi pawl kha a ṭul dan vekin kan sim vivo ding. Harsatnak kha mipi ah tla tam tuk a thleng. Ya ti le Wara phian zong in tuni tiangin HPO CDF Hualngo ram nih a rel hri lo. Cun tuzan ah a bik takin ka rel duhmi cu Yangkim kha zero in kan thawk awk sal thlang. Khami hrangah sumpai tampi kan poimawh. Tuah a yi paw in inn pariat kan sak sal a ṭul. Khami hrangah tla harsaknak tampi kan nei. Mizo ṭong in ka hei bet nik ding ya ti le mi tampi nih an thei i bawmhnak kha kan pawimawh ruangah si ti te kha mipi hnenah ka hei sim duh. Awle, tukin zan in ṭhenkhat tan zan a niang a, ṭhenkhat tan zing a niang a. Zo hnahthlak mipuite hnenah soi le ṭanpui na dil na ngenna ka rawn siam duh a. Tukin zingah Vaurawng zun thil kaltlang in HPO CDF Hualngo ram tan fund zawnna min siamsak a, an hnenah le mipui hnenah malsawmna a let tam takin Pathian hnenah kan dilsak ceu a. Heng ang thil kan ti na chan hi kan soifiah hmasa nga. July ni hnih atang July ni kua thleng a Hualngo ram in a kan thil ton hi mihring mihrinna ah chuan a rapthlak ani. Zum mah amaw social media amaw hmel ka in lan ngai lo a to ina ka in lan lo na hi a rei tawh khawp mai a. CNC a rin a ron din chhuah thei nan tia Mizoram lam hruaitu te ngenna vangin he Chin kan lungrual thei nan Zo hnahthlak te kan lungrual thei nan tiin Zoom ah ka thu ngai tawh miah lo a. Keimah ah thutlukna pawh kan nei ka thu ngai tawh lo ang. Heng hian thil ṭha a hring chhuak lo a ni tih kha ka ngaihdan a ni bawk a. Amaherawhchu tukin zingah kan harsatna leh kan ṭulna avangin thu lo thei lo dinhmunah kan rawn ding chhuak a. July ni hnih aṭang July ni kua thleng a Hualngo ram thil tawn ah voini thleng a social media lang chhuak lo te thil tam tak a thleng. Khang ang kha thumu hnu tiin kan kai tho duh lo. Amaherawhchu mipui harsatna ton zozai a kha chuan kan soi thei hrih lo anga a tul hle te ni lo chuan. Amaherawhchu HPO CDF Hualngo ram kan dinhmun hi mipui ten a hriat fiah a, theihtawp a kan naih sum min tho khawm sak turin zanin ah ka ngen duh cheu a, tukin zingah ka ngen duh cheu a. A chan le a vang chu Kan umnak post rengreng ah hmun te kawn post ti lo cu him a um rengreng lo ani. Min suasam sak vak a min haldar sak a thil hlu zongzong thil hlu lo cen in kan vok kan ar kan thlai cu dah hrih la kan thlai te cen in kan meikhawl kan zanpuan kan thleng kan bungbel ah kan solar kan battery zong zong hi min suan mang sak vek ani. Voin ni ah bul kan in ṭan le a inn le lo thlam an hal chiat zaw lo a kang chia kan in thuam a a thei dan dan in tun hi kan om nok nok a bul kan in ṭan le a kan in sazel a thlasik in a min nan hma in inn sipai umnak inn pariat kan sak zaw hmanh a ngai a kan umnak ho hi tekhin nan ah Lentlang lam te Tuicir lam te tuna Zohmun Puikem Kotsei hmun dangdang hi thlasik khuavawt an na lutuk a keini hi khuachung ah kan um ve ngai lo a ram dai a khuasa kan nia kan tuar zo dawn lo a Cutah muanman training kan pe engkim mei hi a bul aṭang kan ṭan a muanman pawh riahna in kan deih lo a mi 70 ṭha in a voikhat nan kan kai a tun hi thlathar ni sawm vel ah kan zong a a voi hnih na kai chunzawm le tur te kan la om a engkim engkim tak mai hi zero aṭang om lo aṭang bul ṭan le kan nih avangin zanin ah a thlirtu zong zong theitawp chuah tak meuh a vauruang kaltlang a sum le pai min ṭanpui turin zanin ah kan ngen duh cheu a ni. A ṭul chung cu he fan kan zon chung cu ka ṭhutpui ang. Cuta zawdu tam tak in nei thei. Kan chan thei chinchin kan in chang ang. Mipui a harsatna chiatna tawk zozai kha Soichuah tawk paw a om a ṭul anga chutiang bawkin engvanga he boruak thleng nge a nih tiang te pawh kan sawi chho zel turah ngai ila. Amarawhchu heng kan sawi hi inzir nan le mipui kan harhchhuah nan kan hmang zawk anga thil lawmawm em em pakhat chu lehlam ah Hun thim kan ton chiatnak lam ringawt nilon lehlam ah Pathian malsawmnak tam tak kan tong. Hualngo ram mipui hlawm khat ah kan din chuah phah. Hualngo ram mipui lungrualnak a thlen phah. Ram le hnam vei ṭhalai ṭhangthar tam tak Hualngo ram humhim turin an ron pen lut nasa. Cutiang bawkin hlawknak lam, Pathian malsawmnak lam, Pathian venhimnak lam kha kan soi lo thei lo a. Zanin ah eng paw ni seh, mipui in kan in bul ṭan lehnak tlem lua um lo, tam lua um lo thei tawk ah hma la leh turin, min pui leh turin zanin ah ka ngen duh tak zet ceu ni ka lawm e. Kan i lawm, Papuite. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi, tuzaan kan program kong he pehtlai in Papuite nih a van chim cang i Vaurawng hi cheukhat nih hin phone in kan chawn tawn i bawmhnak ah rak kan ṭhutpi u, tlawm rak kan sutpi u tiah bawmh an kan halmi paoh hi a tlangpi in group ah kan i call i cucu kan van ceih i aa ṭhutpi ding si kan ti tikah kan ṭhutpi hna i kan tuah tawnmi kha a si. Tutan zong hi Papuite nih a vansan ka ti ko lai cu. Amah kha zum ṭhu kho ding a si lo kan hnulei ah khan kan i chawn cang nain a van ka chawnh i a vaurawng nih ning kan ṭhutpi kho lai maw mipi sinah tlawmsut kan duh ko kan harsa ko ti kha a chim tikah hawi rual he bia kan van i chim lai kan i ruah lai i caan kan van zoh lai i a si khawh le si khawh lo thawng kan i thanh lai ka ti. Ni zan ah khan kan van i call i a ṭhumi zat nih ah zei si hmanh si le ṭhupi ṭhutpi an hau an dirhmun an sining hi an harsa tuk ai kan ti i tuzaan hi mipi sinah thawngthanhnak nan tuah hmasa lai i cucun biatak tein thaizan lei kipzan lei in kan hun kalpi lai i ti khan bia kan i ruah i tuzan hi mipi sinah darkhing tuk bantukin CDF Hualngo ram i an harsatnak le an dirhmun an sining kha update tawi tete kha an van kan tuah hmasa lai i thaizan lei tu ah hin biatak tein biahal deuhnak te a herhmi tete zong kan van i ruah pah lai ṭan kan hun la lai i thaizan lei khan tuzan zong mi tampi nih nan kan bia nan rak ngai i a chimmi kha nan theih i CDF Hualngo ram hi CNF CNA hi hmunkhat te ah atu zongah a um cuahmahmi a ṭuan cuahmahmi dirhmun si i har ah har khat fawi ah fawi khat tiin a dirmi an si. Le cucaah cun an harsat ning le an dirhmun kha anmah leikap zong nih an hon chim ṭhan lai midang tete zong nih mipi leikap a si khawh chungin atu bantukin an harsatnak kha khanghpiak dih an si caah khan zeihmanh a thar an neih ti lo caah a thar in an i ot caah khan an harsa puan vurh awk hmanh ralkap puan vurh awk hmanh kan nei lo ti kha si tikah fangkua fanghra fangkul 30 sawmi 50 ti bantuk zong in si khawh chungin nan kut rak samh dingah khan hika leikap zong hin keimah zong nih van nolh ṭhan kha ka hon duhmi si. Le biadang kan van ngai hlan ah hika hin Tluang Cin Zah hi kan u a si. Biakku hla thar cem kha ngaih a duh biakku kha tuzan hi hla na van sa kho lai maw na tlamtling lai maw? Aw nan thei ma? Kan theih na dim tuk. Khat te ah. Mm. Ah, ka hla thar cem kha cu ka sa kho deuh la lo a ruang cu soundtrack kha a um lo le Mm. voi dang ah ka rak tim piak ti la Se voi tuzan ah dang ah cem kha cu ka sak piak kho la lo kai lawm. Siseh. Kan i lawm rak kan theithiam ko ne kan utluang. Ya, takhan siseh la. Asiahcun hika hin Lalvenpuia kan van sawm phot lai i a bia kan van ngai ve lai i anih kha zei bantuk rian a ṭuanmi dah a si tuzaan ah hika hmun ah rak ṭhut tikah a bia kan van ngai lai kan van theih lai cu. Awle Mizo ṭawng in ka sawi mai anga ṭawng dang hi Kawl ṭawng ti lo chu kan hman ṭhan vak lo ania an hre tho nge maw chu. Mm. Hmm. Ni e ka lawm e. Vawiin Vaurawng kaltlangin hetianga mipuite nena inhmuhna hun hun tha kan hmu thei a, hmasa berin Pathian chungah lawmthu awm se. Chuan helai Vaurawng Vaurawnga team zawng zawng te leh helaia singer te pawl pawh ni se inchungah kan lawm tak zet a ni tih kha a hmasain sawi ka duh a. Nia hei CDF Hualngoram hi 2022 atang deuh thawin tikhan CNA nen huan comment hnuaiah hmun tinah hlauhawm tak tak karah pawh ni se sakhan pawh ni se sakhan tingtei puai engkimah Chinram hmun kipah kalin ral kan lo do tawh a kan sipai tam tak an martar a tam tak ramtui lei lo ah an chuak a theihtawkin Chinram tan tiin lungrual taka ral kan hneh theihna turin CNA CNA comment hnuaiah cun hemi zaw ah CCC ran din hnu ah CC CC Tapong su hming point hmun tinah ral do in kan lo kal tawh a theihtawkin keimah ni tlin tawk phak tawk sang berin hemi ṭawl han tan hianin kan theih ang angin kan lo chhuah ve tawh a chuanin hei tun ṭumah kan unau CNO CNDF te nen buaina harsatna lian tak mai kan duh lo ber thil kan chunga ran thlek a keini chuanin unau unau tiin ka hmasa miah loin kan lo en mai mai a khami zar ah tam tak kan chet chhiat phah a a chan chu kan in tihbuai vel leh boruak kan neih vel khan in Mizoram atangin hemi CM ina a dinmi advocacy group ho nen thu kan sawi zel a a kam hmasatu in ni miah lo ang min ti avang hianin keini chuanin kan dawh tang tang a min kah tuman ran kal pawn kan nauten an lo hmu hmasa mahse kah hmasak leh thal thla hmasa a kap hmasatu nih kha kan tum lo hrim hrim a ni. Khang tiangin theih tawk in kan unau unau in kar ah kan lo dawh mah se. An ni lamin plan mumal tak nei in anmah nih CEC rorelna nena CC rorelna anmah nih CNO CNDF CC rorelna ah sungphiat chiat siamin Kawlngoram kap tur hian ro an lo rel a. Khami rorelna bawhzui in plan mumal tak nei in pawl tam tak sawm in ti khan min ran baih tak ah chuanin kan chan hi a che ve ni. Engmaw chan ah harsatna tam tak kan tawk a kan kem mi chin ah pupui ten a ran sawi tawh a. Kan kem ah thil hlu zawng zawng kan vok kan ar kan mandali thlengin an ru a an suam a kan thil tha vak lo pawh ni se thil tha pawh ni se kan Bible le kan hlabu zawng zawng le kan biakinn kan hall thlengin an suasam a an hal a. Kan solar system te kan meikhawl zawng zawng thlengin min hal sak ah khang tiang dinhmun kan tong a tun dinhmun ah hian keimi keimah ani tan chuanin kum li chung kan lo in check khawl sa zawng zawng theih tawk ah kan lo in din zawng zawng kha min ti chhiat sak vek ani. Chu bak piah lamah heng tiang unau in kahna ang chi hi chu keini chuanin kan duh lo viau ti kha kan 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 sawi sa tawng bawkin kan mipui te pawh hianin min ti tak tak ang a mipui sipai an lawm an ni a min ti tak tak lo ang tih rilru hian lo put avang hianin an thil tha te an thil tha tam tak te pawh kha an la lo a tikhanin ral an lo kian a nia. Khami chhungah thil bo tam tak pawh ṭiau a awm tih pawh kha in hre vek sa a. Kha ang dinhmun hi keimahni sipai ah chauh pawl ah chauh ni loin mipui ah harsatna tam tak min thlen a ni. Chu chuvang chuanin tunah hianin bul ṭan leh turin theihtawkin kan chhuah a. Tunah hianin kan harsa tak zet a ni zep lo chuan theihtawkin keimahni support group te pawh ni se hmun hrang hrangah kan in au a. Theih ang anga hemi tawlhai ni chhungah chak takin hmun tinah Chinram hmun tinah ral do ah he tawlhai ni tana theihtawka kal chhuak leh thei turin kan inbuatsaih leh mek a. Chuvangin vawiin zanah mipui ten min lo hriat sak ula in tanpuina kan mamawh tak zet a ni. Hmun hrang hrang a awm Chin mipui zawng zawng in tanpuina kan mamawh a ni tih kha ka sawi duh a. Vawiin ni vawiin dinhmun he revolution vawiin ni dinhmun thlen theihna pawh hi mipuite vang vek a nia. Mipuite vangin mipuite tel loin tun dinhmun hi kan thleng thei miah lo. Zep tur a awm lo. Chuvangin mipuite pawh thei tawkin min lo chhuahpui rawh u tih kha ka sawi duh a chuan keimah leh keimah kha introduce introduce na kha ka theihnghilh daih a ka hming kha hei ka rawn tarlan angin Lalvenpuia ka nia CDM Wanthan ka ni ve a Tidim ah hianin Sologi ah ka thawk a kum li leh chanve chhung khalai tangin rambuai vang hianin ti hian pawlah ka awm ve a tunah hianin CDF Hualngoram HPO ah Defence Secretary dinhmunin ka awm mek a ni tih kha ka rawn sawi lawk duh bawk a. Chuanin tun dinhmunah nakinah pawh kan sawi zel ang a, a tul dan a zirin in te in leh lo sak tur pawh ni se kan sipai te sin puan puan sin tur tak ngial pawh in hal sak vek takah chuanin kan nei lo a mi 67 Puan lum tak a han sin tur chuan in hau tak khawp mai a, thei tawkin kohhran ah khawtlang ah khawtlang mipui te tanpuina te kan dil zel a hmun hrang hrang atang pawn ah min an tanpui na neuh neuh te nen tun hi ah sipai 67 hi chu an in sin lum ve thei hrih a, tuna a kal let zel turah hmun kan in pek zel tur a pasin ho tan pawh theih tawkin kan mamawh a ni. Chak taka ral do leh thei tur chuanin mipuite tanpuina kan mamawh a ni tih kha ka sawi duh a, chuvangin hmun hrang hrang a awm. Vawiin zana rawn entu pawh ni se, a la en remchang lo a, tute pawh zawng zawng pawh ni se, in tanpuina leh in enge sum leh pai zawng pawh ni se, moral support zawng pawh ni se theih tawka min tanpui theuh turin a hmasa berin sawmna ka nei ka rawn nei duh a ni e, ka lawm e. Kan i lawm tuk. Tuzan hi an nih pupui Mizo holh deuh in an van chim ti khan a thei fiang lo zong kha kan um lai. Sinain a tlangpi cu kan van fian pah ko lai caah khan a ruah zia van kan thiam u law. Caan mipi hna A si khawh chungin update tuah kho dingin puan le hlacauk Bible tiangin an khanghpiak dih hna tikah zei kha tiang kha van ruat u law a si khawh chungin update tuah ding kha van kan pe u. Hika comment tete ah nan van tialmi tete Reverend Dr. Zam Mang Mual Chin ti bantuk a dang tete zong kha nan min kan van hmuh pah i tha nuam ngai biatak tein mipi hna nih hi CDF Hualngoram hi kan dirhkamh hrimhrim hna a hau i kha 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 kan rian bantuk ah kan i ruah ve hrim a hau. An dirhmun a chia, an harsa a si ahcun hika hin pupuite nangmah nih van sawm hna law an i fiang deuh lai maw? Lalluni le Siamte kha an siaherh bia te van chim ve ta hna seh law cu khawh cun update le biahalnak tete le adang tete ah khan kan han kal lai. Ale kan medical team i kan yemi pahnih an si. Pakhat kha Lalnuni si, pakhat kha Siamtei. Le Siami le Lalnuni paw kha in rilrua om tun tum kan dinhmun kan boruak ton kha a in soi thiam dan dan khan han soi ve to ro le. Tu nge A hmasa in tu eh nan aw kha thang lo kha. A hmasa in tiang hun ah te sei thei tura hun ṭha min pek avangin hruaitute chungah pawh thinlung takin lawmthu kan sawi a. Chuanin i mi hmaah te pawh hian thu la sawi ngai lo kan nia tawngkam te pawh kan thiang lo a, sawisual leh tawngsual a awm pawn ngaithlatute in ngaihdamna kan rawn dil hmasa a. Keimahni te pawh kum naupang te kan la nia hmeichhia kan nih bakah hian mipa angin thawh theih ang te pawh ni se tih theih ang te pawh kan nei tam lo a, mahse ram tan tiin kan theihna zawn zawn a ti hianin kan ran in pum pek ve a, hrehawm harsatna neuh neuh ang nei mah ila nakin zawk a nakina kan nun nawmna tur a ni tih kan hriatna leh kan beiseina hian min hruai kal ve zel bawk a, chuanin umm. A aw he a theih lo bia ma si ma a chim lo bia le si. In on hre thei lo. In tong kha kan hre thei lo. Chuanin tawh ang khan tangkaina chu mipa ang em em chuanin kan nei tam lo a, mahse tia kan theihna zawna kan lo feh chhuah ve tianga theihna zawn ang anga lo inhman ve hi kan duh a, tiang hianin kan rilru te pawh kan lo hmang ve nasa a, chuanin harsatna neuh neuh te pawh lo tawk ve thin mai ila nakinah nakin zela kan hunah te pawh ni se nun nawm zawkna tur nun nuam kan neih zawkna tur te a ni tih kan beisei a, chuanin kan tun tum kan boruak te pawh kan hre vek a, ih revolution sualtu zawng zawng te hi lungrual takin thawk ho thei ila lehlam lehlamah pawh channa nasa tak kan nei ve ve a, hianin lungrual tak hianin thawk ho thei ila chuanin kan sawi tum berah chuanin chanrual chu chakna an ti a, ih revolution sualtu zawng zawng te hi tihian tang ho vek ila hmelma pakhat nei kan ni a ti hianin kan tumah hianin chiang bawk ila tih hi sawi tawh ang khan tawngkam kan thiam lo a, mi hma thu la sawi zen zen lo te pawh kan nia khang. I soi ṭha lutuk, i soi ṭha lutuk. Kan sawi tum berah chuan lungrual taka thawh ho a pawimawh zia lungrualna hian hnehna min pe dawn a ni tih hi ka sawi thiam tawk ni se ka lawm e. I soi ṭha lutuk. Eng nge i thawh kha nurse damdawi in lama mi? Oh, medical. Medical lama tiro. I fel. In fel khop mai. Lalnu i le han soi ve te. Lalnuni. Lalnuni kha soi tur i dai tawk khan soi ve ro le kan damdawi zong zong an suasam zo vek a bul kan ṭan leh te kha han soi chuak ula. Tuzan ah hin an van i an mui an van i langh hramhram an dirhmun an sining a harsat ve tikah khan an muihmai te van langh ve hrimhrim kha ṭha an ti ve caah si. Okay. Lalnuni le i soi thei dawn em? Ka ṭuan sawi ang khan ṭawngkam kan thiam lo tikah kan sawi sual a nih pawn min lo hrethiam deng nia. A hmasa in unau le unau kan inti buainak khan kan hrat ṭheo tawn keimah nih medical line bik ah khan in kan damdawi te kan san vek a tunah phei cun damdawi inn pawh kan nei lo damdawi hman tur pawh kan la nei lo a. Unau le unau kan in ti buai khan in kan thawmhnaw pawh kha kan tlansan a tunah tunah tak phei chuan uniform pahnih leh civil form pakhat chauh hak tur kan nei a thawmhnaw hak tur hi kan nei lo lutuk a. Mah tiang an chim khawh kha cu a za tuk. Oh. Uh, nia a lawm om khop mai hei in hmel kan hmuh pawh hi a tawk khop mai a tha in soi tha e pupuite kha a sia cun a vei ah update tu kan van update ummi tete tu kan van tuah ta lai e i update kan van tuah khawh in khan hla kan van ngai lai ma ahcun a herhmi tete biahalnak tete kha kan van nei pah lai le mu. Mm. Ho hla update tuah ding nei hmasa lai kha. Keimah ka tuah hmasa la mu. Oh. Ka tuah lai te ah Hualngo ram cu CNDF nih an lak ti cu kan theih. No an sohtak ti zong kan theih. Asinain kanmah le kanmah ah khatiang tiang thilri ei le din cinthlak vokte le arte tiang khatiang tiang i tuah dingmi kha keimah pumpak bakin ka lungthli pel hmanh in ka ruat bak lo. Tuzaan ah an van chim ceu in ka fiang. Zeitluk in dah a har lai. Khati i hnu tolhtak caan karlak te hnu tolhtak tikah kan ralkap hna zong nih zei thil hmanh an i ken la lo. An uniform he an kaltak ko lai. Cucu vialte cu tiang tiang i an van hrawh dih hna ahcun a zeihmanh khi a um lo khi si ko. Ziru bak buk ṭhing i an hong kir tikah an thlam zong an ṭheh dih. Thilri vialte an hrawh dih tikah ziru bak a si. Cucu atu ah hin ka hmu fiang. Cucaah cun kutsamh kha kan sawm ṭhan hna. Ka hin ka van thanh ta lai. Tlangval Henry Tlangpi dollar 50, Tlangval Ral Lian Ṭhio dollar 100, ah keimah zong puanzun khat tal maw a hruk khawh ah tiah dollar 50. Nundawh nu Ruakhua Adelaide khuasa dollar 50 mah vial hi atu tiang ah update ka tuah khawh mi si. Petu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. A tlawm um lo a tam um lo kan i lawm tuk. Siseh. Ka van pe ve la kei nih siseh law tuzaan ah kan zohtu vialte atu i a rak tho lengmang mi hi vaurawng ah rak tho ve lengmang mi an si hna le a pakhat cemnak ah Avanzing Collection nih dollar 100 a van thawh cun kan i bochan tukmi Laimi nih kan pa Reverend Dr. Zam Mang Mual Cin nih dollar 100 cun Lungler khua in Thawngṭha Lian sinin dollar 100 Thawngṭha Peng sinin dollar 100 Chungchin Keiro sinin dollar 50 anmah vial kha a petu an si le kan i lawm tuk tinah kan lunglawmhnak zapei bengnak langhter ve hna usih. Pechantu nan cungah kan i lawm tuk le a kan zohtu vialte zong nih khan 50 kan ti khawh lo zongah 20 30 in khan vei zeipaoh a te seih tiang in kan ti la ti thil nan tampi nan cawk piak khawh mi hna a si. Uniform pakhat lebang cu phai thlem van tuak lebang nan cawk piak khawh tuk hna le aho paoh nih kutsamh lo kutsamh lo um lo te khan 20 zong in rak i thok ko law timi te zong ka van in sawm chih hna. Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm tuk. Kan nih Canada lei kha Vancouver ka kawipa ka ti ko lai cu. A min ka chim rih lai lo i thaizan lei ah Mawite nih update ṭha deuh in a van tuah te lai i zahnih kha a van rawn ka van rawn lai ti mu. Thaizan ah Mawite nih update tu felfai deuh an van tuah te lai. I kan i lawm taktak. Canada ram chung a ummi mipi hna zong nawlnak van tuah ka duh ko. CDF Hualngo ram hi kan miphun dothlennak caah san a tlai taktakmi an si i dirpi phu, dirkamh phu an si. An rianṭuannak ho paoh nih nan theih lai. An raldoh ning le an i pumpeknak khoika poah ah tuanbia ṭha nei in hetchet tiah ral a do cuahmahmi kan dothlennak ah an si. Atu bantukin u le nau mah le mah karlak ah vanchiat an hon tonnak cungah hin an tuar ve taktak kha kan hon theih mi kha si. Hi atu ah hin annih hi CNF CNA kan ralkap hna he hmunkhat ah biatak tein zeipaoh a khangṭi khua khangṭi tawlrel ding hmunkhat te ah khua ruatṭi in rianṭuanṭi in a um cuahmah mi kha an si caah khan biatak tein hi hi kanmah nih kan dirkamh ve hna lo cu aho nih dah a dirkamh hlei hna lai. Cucaah cun an harsatnak hi theihpi hram ko hna usih ti kha von nolh ka duh. Biahalnak tawite tawite pakhat ka van tuah ta lai i cu khawh cun update te le hla zong kha herh ning kan van kal lai i chim awk a ṭhat vial kha van siseh law phot in Pupuite thongtla nan tlaihmi hna minung le CDF Hualngo ram CNO CNDF nih an tlaihmi hna minung kha ṭha tein nan i thleng cang maw? Nan i pe ṭhan cang maw? Zeidah thongtla tlaihmi nan thongtla kong pawl ah khan nan dirhmun timi te kha van in hal ta ka duh ko. Cucun nan i thlen khawh lo ahcun zei ruang dah nan i thlen khawh lo, nan i pekchanh khawh lo timi le a ruang zong kha na van kan fenh deuh ah khan a ṭha men lai tiah ka ruah. Ole Pumawi, ka lungawi. Kan nih ralkap hi pali an nih nih an kai. An ralkap hi kanmah nih kan kaimi hi panga an um. CNF nih CNA nih yangza an kaimi ti cu ka fiang lo. Hi kanmah nih kan kaimi hi panga um. Annih nih an kaimi hi pali um. Pali cun Lian hna khuahlun i a ummi Pastor Vanlallawm kha an kai tel ve. Pastor Vanlallawm hi yang ruang an kai ti ka thei bak lo. Ani hi HPO i ṭuanmi si lo. Cun ci ah Ukchukyi LAB kan timi Ukchukyi i a ṭuanmi tla si lo. Khakha an kai tel ve. Khami thawn kha panga veve kai awk sakmi kan nei. Cumi hnu ah UCR i an secretary Henry Hlute an timi kha kan kai sal hmunkhat ah. Nain khakha cu sittung pan a si lo tikah kan thusut ding kan sut i mah kha sirok ve. Henry Hlute hi khuathlir sitcawng i an sitcawng hmu a rak si. Khuathlir ihsin ṭio le rih rak nortu sitcawng hmu si. Nain kapanak i kai awk kaimi si lo tikah sittum pan ah rel thei si lo. Curuangah a nu le a pa le a nupi le fanau hnenah kan suah i a ralkap le ralkap hi tutiang kan thleng awk thei hrih lo. Thleng awk ding in kan biak awk i thleng awknak ding a hmun pawl kha kan rel cia zo hnu ah kha CNA nih a kaimi pawl kha thlahter ṭheh ding in kha in ti. Kannih nih kan kaimi cu panga CNA kaimi ah kha kannih nih thu kan va nei ban lo. CNA thawn, CNDF thawn, CDF Hualngo ram thawn ṭhate rel ṭul thlang Anmah le kanmah lawng kha thleng awk kha a ngah nawn lo. Anmah lam nih an ralkap kaimi hmuahhmuah kha a zaten chuahter an duh tikah kha CNF, CNA kha a tel a ṭul sal thlang tikah kha tutiang thleng awk thei loin kan um. Thleng awk dingin cu kan ready ringring ko. Nain a zate i thleng an duh tikah kha kaizat kha minung bang rep si loin kanmah nih kan kaimi hmuahhmuah thleng le anmah nih an kaimi kha zate thleng awk ṭheh kha an duh tikah kha malte hmailam kan feh thei hrih lo i CNF lam upa hruaitu hnenah tla kha kha kan chim zau i yangtin maw in ra fehpi ding ka thei lo. I kannih nih kan kaimi ah civil an tel lo. Annih nih an kaimi ah kan ralkap pali le civil tel. Lian hna khualu nih Pastor Van Lal Lawm ah kha khan kai tel ve. Hi hi ziang ruang an kai ti ka thei rih lo. In chim thei lo. An mah nih tla. Khakha tu kan dinhmun si. Thleng ding in kham a hmun pawl le yangkim kan rel cia hnu ah kha a zate i suah awk sak veve kha anmah lam nih an ra dil tikah kha kan fehpi thei hrih lo. Ti te kha khatin kha a fiang thei ko maw? A fiang kan i lawm. Kan i lawm ngaingai. I a dang te hawi dang zong nih hal dingmi tete kha kan van ve lai cun comment zong ah khan hika hin biahal dingmi tete zong kha update nan van rawn pah in khan biahal dingmi zong kha van rawn pah chih ko. Sinain tuzaan hna hin tampi kan i hal cawk lai lo i hal ding hi a tam tuk lai. A tam tuk lai caah khan thaizan lei kip zan lei ti bantuk in khan van i chiah duahmah kha hau i a zei si hmanh ah khunte hlasa ding kan van sawm ta duak lai i cu khawh cun biahal ding pawl kha biatak tein kan van i hal lai. Akhun kha. Hello, hello. Biakku update tuah dingmi rak ready maw hlasak ding tampi tuah kho dingin. Siseh ka lawm tuk Siam a phu ko teinak ti hla ka rak sa lai. Zat hen dah lai ram bang a ṭham nawi har ruangah Rinsan kong chin leng le van ṭha tampi cu Na music chuak lo. Akhun. Na music chuak lo. Ziah tuan deuh kha ṭhat tuk ko ṭung. Ara cang ma. Ra. Hello. Chan zeizat hen dah Lairam ngakṭah bang a hram nawi har ruangah Rinsan tlak chin leng le vai ṭha tampi cu Inn rep ngei lo bang thing le ram tang hna ah ni le thla rel hna Miphun dawt ruangah kan unau hna lu zeizat dah ram. caah nunnak pe hna. Zunṭhing a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai sing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khirh te u. Vairan zuan ngam lo sianghlawi meithal he chukcho ah i ngor in Chin miphun caah nan tung a fah sia hi. Pathian ngen piak siami Chinram caah naisai kam hlah nan ti. Tu ah cun nun tum fingrei caan in cung khuazing nih khuacaan ṭha a rel cang lai. Zunṭhing a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen sun tin saduhthah ram cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rum i khirh te u mu. Kan cung thla tang pa le firuk pawl hawi Chinmi phun dawt ruang i nun petu hna kha hitin vung chim u law. Zunkhung pawl Chin ram cu nihin ahcun sunmui a hung ṭial i Zingkhua dei in ni a hung muang cang. Nan liam sihel hrim hlah u vung ti u law. Zunthing a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni. Nan tling ti ai lo, Chinram le Chinmi khua ruangah. Lungthli kan khen cun teinak thantar he run i khirh te u mu. A phu ko teinak. Na lai duh ning in na line ṭha lo. Um, kan i lawm tuk. Khun a khun na line van ṭha lo deuh. A ṭhik pai na ṭha thotho. Se kan i lawm tuk. Atu cu update kan van ngai lai i update a dih bakin pupui te bia kan in hal lai. Kan hal dingmi cu CDF Hualngo ram hi nan rak i timhtuah ning le nan dirhmun nan sining kha a ṭhawng ngaimi nan si. Hriam le nam zong CDF chungah cun a nei pawl ah nan tla. Asinain CNO, CNDF le ṭangrual pawl nih an hon in nam hna tikah khan ruahnak nakin fawi tuk in an van in nam khawhmi hna caah khan mah kong kha ka van in hal lai. I chim awk a ṭha ahcun mu update kan van tuah ta lai. Siseh, ka van tuah lai. Lalram Thar sinin dollar 50, Nicholas Cung sinin dollar 50, cun ka zawn hin Pupuite lakphak dinnak caah khan tiah Thanpui Puite Thanpui timi nih khan dollar 50 Pupuite lakphak tidinnak ah a van in kuat. Cun Siangkhan khuami Lian Bawi sinin dollar 100, Zotung in Thawng Nawl sinin dollar 100, Tlangrua kan ṭa Mangvel Ceu sinin dollar 100. Mah vial kha a hlum in ka van chuahpi khawhmi si. Kan i lawm tuk tinah kan lunglawmhnak zapei beknak langhter hna usih. Kan i lawm tuk pe chan tu nan cungah. Pu Van, nangmah caan na, na nei maw? Nei e. Kap dei cang ma aw kap dei ri rua la. Run Ṭhakam Hriphi Brisbane ummi dollar 50, Pu Van Cung Lian Zaangtlang Adelaide khuasa dollar 100 mah vial cu kap daih khawhmi si. Kha khut benghnak Kan i lawm tuk. Kan i lawm. A tlawm um lo mu, a tam um lo. Na ti khawh tawk te puan zun khat, puan zun khat te zong kha kan herh. A dik. Canada lei zong kha Vancouver kha zahnih kan i chiah. Thaizan ah felfai deuh kan update lai. Tuzan ah ka upa si vimi Reverend J. Tial Oi nih dollar 50 CDF Hualngo ram dirkamnak ca tiah van rawn pei beng usih kan i lawm taktak. Pastor ahcun Canada ahcun a pe cem bak si. E, kan i lawm taktak. Pu Mawi Petu chikkhat vialte te nan cung ka kan khat lawm. tein chim ka duh. Oh, oh van chim. HPO Hualngo ram hi Australia ah tlawmpal an um. Kan hnu lei nikum ah khan CNA kan ralkap caah tiah thil hnon tete kha kan khawmh suat i Vaurawng Sport Team timi nih khan an van khawmh suat i mah khakha kan van kuat. Mah khakha CDF Hualngo ram hika i Australia khuasami ka nau le he kan van i chawnh tikah tuah ve u ka ti i an van tuah. Asinain thil kuat man kha a tam tuk tikah minung le kan tlawm fawn le tiah an ti i a hnu ah cun a kuat man tu hi kan kuat hna lai i thil tu cu mah tihin um ko seh tiah an rak ti i khatakhan a kuat man te tu kha an rak in kuat hna in ka thei. I ka Australia ka hawile sinah chim ka duhmi cu atu lio te ah hin kha zong kha a herh. Pumpak in khuahngal nan um a si ahcun a kuatnak zong kha tuaktan chih i thilri zong a si khawh ahcun kuatnak lam kha kawl hawl i cuticun tuaktan ah khan a ṭha lo maw timi kha Australia ka hawile sinah khan van in theihter hna ka duh i kan i chawn te hna hnga. Cun Hualngo ram kan unau he zong kan i chawn te hna hnga i atu lio cu puan zun khat zong a herh, angki zun khat zong a herh, travel pakhat zong a herh. Cucu lio dirhmun cu si. Khuasik nih a tla. Thingtang le ramtang ah, vur tang ah, horhalak ah cucu nihin i kan herhmi a si ti kha Australia ka hawile kan thanh hna. Siseh Pu Mawi kha. Ṭha tuk Pu Van, kan i lawm. Ka peh ve la na chim ve hi. Nain ka peh dingmi hi a ṭha tuk. Ka chim lai hi. CB pawl cu tlang an au i fundraising an tuah ve i annih cu hmunkhat ah tlang an au. I cu peng kha peng ti um lo, kannih CDF ti um lo, CB popo an supporter popo nih phaisa an thawh, an tlang au khi ṭha tein va ngai u, va zoh u. Kannih CC aa timi pawl hi atu bantukin kan i dirkamh ve a hau. CC member a simi paohpaoh CC member ca tlang kan au tikah i zuan hnawh cio a hau. Kannih peng kannih tlang ti si loin kanmah bu ti si loin CNF CNA ca i kan au tikah CNF CNA ca kan thawh a hau. Atu bantukin CC member pawl caah lungrual tein hmunkhat ah kan aw zong hi van chuak deuh seh. Cucun kan kut samhmi zong hi van i funtom deuh seh. CC timi hi kan kaa lawng nih chim lengmang i lungrualnak ti hi chim lengmang i kanmah le kanmah kan i dirkamh ṭung lo ahcun mi nih an kan nehsawh sual lai. Cucaah cun atu bantukin tlang kan au tikah hin CDF Hualngo ram ca kan au i an dirhmun an harsat kan theih, nan theih cio. Cucaah cun kaa dang hmun dang tete i supporter pawl hruaitu tete tal nih khan cun nan kut van samh ve u. I dirkamh hna usih. CC member chung hi i dirkamh hna usih ven ti kha cucu ka van chim ta. Hmm. Tha ko lo maw Pu Van? A dik ko lo maw? Dik e, a ṭha. Ah, a dik, a dik lai cu. A dik. Kha a si ahcun Pu Puite, kan halmi cu tuzaan ca cun kha cu ka van in hal ṭhan ko i nan dirhmun nan sining kan ruahnak nakin fawi tuk in an van in nam khawh hna tikah khan kan ar bak ko, kan lau bak ko. Zeitin ti kha si ko. Le kha zawn te kha van kan Hello. chim ko la. Hualngo ram hi 2023 November thla ni 13 ni 14 ah Kawl ralhrang kan do neh. Ralhrang um nawn lo. Hualngo ram ah Kawl ralhrang kan do neh i luatmiau nemi kan tuah. Kan tuah hlan ah tla siseh, CDF Hualngo ram ralkap pawl CNA thawn ziangtin ral kan do. Hualngo ral, ram ralkap pawl Hualngo ram luanmio nemi a si hnu ah phun kip hmun kip ah CNA command-nak tangah siseh, Chinland Council Kakuai Wanji command-nak tangah siseh, ziangtin ral kan do. Ral do ziang tluk in kan ralkap pawl hi ral do an ral ṭha i ral do ziang tluk in an thiam ti cu rel ṭul loin Chin mipi hmuahhmuah nih an thei ṭheh. Hi lam CC thawn pehtlai in kan tel lonak cu Bungzung le Lailenpi kha kan tel lo. Bungzung hmanh kha a hmun ah kaptu kan si lo, Sitpur ah theinak ding lamzin khamtu ah kan tel. Tuṭum ah company lam ah kan tel lo, CDF KKG nen. Mualpi ah kan tel lo. Kan tel lo nain Mualpi ah kha Leneci kap ding kha ralkap pahnih kan thlah. Cun Khayanmi Chauh Zenkuan kan theih tawk kan bawm. Kan bawm. I Ziang tluk in Hualngo ralkap ral a do ah an ral ṭha le ral do an thiam ti cu kan rel ṭul loin Chin mipi nih thei ciami si. Tuṭum ah CNDM nih kha Kawl ralhrang a um lonak ah khatiin thazaang in kha a tak in inn kap ngaingai ding ti kha mipi nih tla kan zum lo. Kan ralkap nih tla kha khat tiang thinlung an pu ding kha kan zum lo. July nikhat ni ah tla chance kan ngah tuk si. Teacher in a rami teacher Khuaimual lam in teacher i a rami UCR ralkap 50 hrawng kha meithal pathum lawng an keng. Ti duh ding thinlung Khavek tiang thinlung kan nei si le USGR i an president Jason an ti maw Thun Thun an timi le an duh ukaṭha pek lawmte pawl kha an cang man lo ding pi teacher khua sungah kan kai ṭhe ding si. Khami hnu ah minung an phi awk sal meithal an sang. Zian le kuan a pektu, zo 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 a pektu, meithal zo a sangtu ti cu tuzan ah ka rel duh lo. Khami hnu ah inn kap sal lala thotho. Cu vekin khuathlir ah ralkap an ṭhawn awkmi pawl kha kan kham thei. Cun tuni tiangin kan mainkun pawl kotsai kiangkap i kan mainkun pawl kan tinung lo pi. Parita mainkun pawl a zaza in a um si. Kha pawl kha kan tinung le tampi thisen a luang ding. A cem thei nawn lo ding. Cun pakhat ah CNDM nih zozo pawl a sawm. Kawlram sung i local PDF pawl zozo a sawm. Tam tuk a sawm. GRF an ti pawl, Minchan Black Tiger an ti pawl, GZA an ti pawl, Kawl ralhrang an kaimi khi lei le tin a telmi mi 49 an tel. UCR i Falam i an kaimi Kawl ralkap kha 20 hrawng an rak tel. An sawmmi group pawl an tam tuk. Cun Kan ralkap pawl thinlung ah mah le mah kan kap aw ngaingai le thisen tamzat a luang ding. Khami kha a thupi bikmi cu si. Cun yang tluk in an sawm tam. Lentlang ihsin Haimual khuathar lam in sitcawng pakhat, Heilei Khuaimual ticir sitcawng pakhat, Saṭawm in sitcawng pakhat, Hina Mongkawn khuathar in sitcawng pakhat, Cong, Vangva conghoi in sitcawng pakhat, Khuathlir in sitcawng pakhat, khat ti zat sitcawng in kha in nor si. Anmah tanhman ni kha July ni khat kha inn kap ding i an rak tanhman mi si. Group tampi an rak sawm. Kha pawl kha ṭongka lawng si loin video evidence anmah batch tazik ka hnen ah tampi a um. Ticir kaponak siseh, kotsei kaponak siseh, mubannak in command ka pek. Kawl ralhrang an rak fialmi pawl an rami khuapui chip lamzin in a rak lunmi pawl ka hmu ṭheh. Cun anmah tawn sawntu lila nih kan kap hmaisa ruangah kap ti kha an rel dan si. Thaizan lam ah an rak cang dan. A hmaisa bik zing nazi 9 le 10 karlak ah phun tein ra nam. Cumi ṭhe ah saṭawm dawn thawn Yangkim in in rak nam. Saṭawm nam ci in kha lian hna ticil in nam. Khami meithal an phuah lawngah kha hivek thinlung an pu ti kha kannih nih cu kan lekhan. Cu vekin chance voi tam tuk kan nei. Minung kha zatzat an sawm rero mi kha kham thei kan si a tuan in anmah fevak tla kham thei kan si. Kanmah Chinmi le Chinmi ah Thisen suah awk duhnak thinlung a ngaingai in an nei ding ti kha a tak in a thleng lawngah kan zummi si. Cun khal lam ah cu Pathian remruat si ko. Theitawk in kham in theitawk in Rak ṭhuat sehla anmah lam kanmah lam thisen tampi a luang ding. Kan mine tampi a um. Mine pakhat hmanh kan ti nung lo, mine kan phuah lo. Mine phuah ngaingai in Kawl ralhrang vekin khamo dong sisehla anmah tla thisen tampi a luang ding, kannih tla tampi a luang ding. Cun khat in an lut lo ding. An lut ngahmi tla kha a ṭha thotho ia rua ti le khami sungah mipi nih iang tluk in harsatnak an tong kan mipi nih tla fimnak an hmuh phahnak ah a cang. Khami nili sungah kha mipi eihawlnak mipi zohhmanh ram sungah um ngam loin an suak. Mipi um lo ukchuk i kha CNDF nih a tuah thei lo ti kha anmah tla an fiang aw thlang ding. Cu vekin hi vek thil a rak thleng tikah mipi nih iang tluk in kan ṭanrual a ṭul ti kha an thei. Himi thul ah mipi tampi ṭhihkhai hmu a um. Khami nili sungah fur sung i an hnaṭuanmi hmuahhmuah, an khen tuahmi, an thilri, an lo i thil suak hmuahhmuah a siat ṭheh. Ruahsur lai si. Zikuat ah Mizoram ah kuat thei loin peti kawpi yangkim kha friend an tam yangkim khayan chen ti hmuahhmuah kha an sung ṭheh. Inn khat nih ting 60 ting za fur sung i an vun ngui ding hmuahhmuah a siat ṭheh. Cun an cangvai dan ah mipi thilri lawng si nawn loin mipi thilri lawng si nawn loin Biaknak lam tiang i an ca an thil tuah duhmi pawl kha leilung tlun Chin mipi nih an hmu phah ve. Cun Kawl ralhrang do lo i mah unau le unau domi kha leilung tlun Chin mipi nih an hmuh phah ve. Cun a iang tein kan rel le anmah CNDF lawng si lo tikah ka kan kham cawk lo a si ko. Khana ah ṭhikṭai in ama in ama kan kham ding maw? Shuihlia khan sit le ṭanpian ṭhu sit kan hmang ding maw ti kha fiang tein kan ruat i nunnak tam a liang a liam lonak dingah Shuihlia khan sit kha kan pin sin sal i cumi ṭhe hnu ah ṭanpian ṭhu sit kan tuah. Aman ten ti le Annih kha kir hlah sehla nikhat nikhat hrawng kha um hrih sehla nasa tuk in an thi ding. Ia ti le chiaphiat a lut theinak pawl hmuahhmuah kha kan lut sal ṭheh zo tikah kha zamrang tein an kir sal an sok sal kha an hrangah tla thil ṭha kan hrangah tla thil ṭha. Ia ti le Khami pawl kha kir lo sehla cu an thinlung ah kan thinlung ah a reh thei nawn lomi thil a thleng ding. Tuni ah tla an thil ra tuahmi ah kan mipi kanmah zo paohpaoh thinlung ah hliam an ret. Hma ser kan ti pei cu a um phah. Nain theitawp kan suah. Miphun le miphun, mipi ralkap le ralkap ti si loin kan mipi ah tuni tiang kan zuam reromi a ummi cu policy bangawk lo ruangah hivek mah le mah meithal kan hoi awk i kan kap awk a si ti kha kan mipi tabaw paohnak ding kha theitawk kan zuammi si. Cuti hlah cu sisehla mipi hi kan kham thei lo ding. Cu vekin tuni tiangah lei le khuathar a thuai ah Peter Thang inn tla siseh, an President Pu Ngun Thawng inn tla siseh, an hruaitu pawl inn ṭha taktak an nei tuni tiangin an inn kan siatsuah lo. Annih nih cu kan inn le lo kan neimi ralkap kan si vekin kan sakhan kan inn le lo kei tla headquarter ah ka chianmai i aya HPO nih inn saksakmi farthing inn an khang. Inn khang sak. Inn khang sak ṭheh. Kan nih nih tu tiang kan ti hrih lo. Ka lungawi. Hmm. Kan i lawm tuk Pupuite. Tuzaan hi cu tlangau kan thawknak a si caah tampi tuzaan ah hin bia kan i hal lai lo. Cun thaizaan le kipzaan ti khan kan van peh lai caah khan mipi zong nih timhcianak rak nei ulaw tuzaan zongah mi tampi nih nan van rawn kan hmuh. Thaizaan ah cun Canada jail number cun Australia jail number ti bantuk zong kan van tar chih dih lai. Cucun US lei jail number zong kha ṭha tein kan van tar cang lai i thaizaan lei in biatak kan hun thlak lai mipi hna nan kut a si khawh chung samh khawh rak i zuam hram u. Update tuah ding kan nei maw? Pakhat te Keimah nih kan pakhat ne. oh kan tuah ta. Am kam sinin dollar 50 ma te khi kan neih mi si kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zape bek nang langter ta hna usih. Kan i lawm tuk. Ni lawm. Pavan na nei maw? Pasal na ti lai maw? Nangmah van ti hmasa. Eh, pasal Ottawa i ummi ka kawipa amah zong hi ram le miphun ca rian rak ṭuan cangmi Zahmung Pu Zahmung nih dollar 50 Hualngo ram ca ti a van rawn. Payback piak awk si kan i lawm taktak. Canada lei in khan a rawn duhmi tete kha nan um i i Canada lei kha Mawite sinah kuat ding si cang i Mawite hi a ṭhut khawh lo ca a ṭhut tu zan hi a ṭhut lo ca si i thaizan in cun a van ṭhut lai ka zumh i khati khan Mawite sinah contact van tuah ding kha si lai i asinain keimah sin zongah van kuat khawh si ko cun kuat rih lo zongah ṭha tein kan i thei dih ko caah khan thawng thanh khawh si ko mu thawng thanh khawh si ko chungin Fak fak deuh in Canada kha van sawm hna. Canada hi zeitin dak Laimi nan lo lo. Laimin theih awk a tlawm te hi Canada in kan capo bia mu nangmah Canada ka te hna lo nangmah kan ti bia mu. Mm. Siseh update ka tuah lai. Henry tuan deuh ah khan HPO caah dollar 50 a thawh cang. Atu cu Henry nih Lalnun i le Siamte i kha dollar 50 veve in lakphak te dinnak ah laksawng ho ka kuat piak hna law tiah a ti. Kan i lawm taktak. Hi bantuk tete in kan far le tete cungah ruahnak nan neihmi kan i lawm tuk. Cun Pu Lal Bik Lian Khampat HPO caah dollar 100 kha kan kut beng rih usih. Kan i lawm tuk. Hmm. Kha atu bantuk Henry bantuk i khuaruahnak van neimi kan mino tampi nan um. Nungak cu tlangval nih an zawn van ruah deuh kha a hau. A caan kha bantuk tete kha a theimi kha nan cung kan i lawm. Asiahcun tuzaan ah hin cun thawng van i thanhnak kha a bik in si ko caah thaizan lei ah bia tampi kan i hal lai. Hualngo ram chungah Sino CNDF an um maw an um kho an ra lut ti maw ti bantuk tete a herhmi thil cucun Mizoram he nan i pehtlaihnak kong tete ti bantuk cucun thil hi atu ah ka van chim rih lomi thil tampi biahal ding tampi a um lai thaizan ah. Cucaah cun biatak tein papui te zong kha timhtuahnak rak nei cia law biahal dingmi zong kha a herh si ahcun a kuat zong ka van in kuat cia lai i hi khatete khan thaizan cu biahal deuh in biatak tein thil sining dikdiar deuh in update biatak tein update nan kan pe la haizan cu siseh asiahcun hika hin Lalven Puia ka van sawm phot rih ta lai si herhmi te. Le ka lawm. Lai holh he chim kan i zuam lai i ka holh lonak sau pah cak ca khan Mizo holh nan a thei lomi an tam pah ca khan Lai holh he chim khawh kan i zuam lai i aa tlamtlin lonak tete um ahcun na ka ngaihthiam lai ti kha kan nawl hmasa hna. A si. Atu nai zong kan chim cang i kan ram ah unau karah kan ruah lo kan ruah lo le kan tuaktan bal lomi thil kan cungah a phan caah khan harsatnak tam tak kanmah ralkap ah siseh kan mipi ah siseh harnak tam tak a tlung i tu ahcun tunai kan chim cang bang khan herhmi tam tuk kan ngei. A dihlak in kan herh si ko. A dihlak in herh lomi kan nei lo. A dihlak in a kan hrawk piak dih ca khan in harsatnak le herhmi ṭulsamnak tam tak kan nei i mah khan mah ca khan mipi lei nih zong a si khawh chung na kan bawmh kan herh ti kha kan chim cang i cun si. Tuna hin kan Chinram hi kan Chinram sining le kan dothlennak hi zoh si law talei ahcun zei kan ti lai tutan hmuh tam tak a um ko. Asinain khatlei in kan zoh ahcun lungrawk ding zong le lung zei kan ti lai ngaihchiat ding zong tam tak a um ko. Kanmah le kanmah chungah siseh CCCB cung kiksa ah zong siseh Chinmi lakah lungrual lonak le zei kan ti lai i dohnak kan ti hnga maw ta zong tampi a um. Mah hi cu ṭawhlan i si khawh chung rak telmi kanmah caah cun a ngaihchiat za ngai si. Cun tuah tuah cun hi kan zoh lai i Chin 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 ram ah cun tuah Mindat lei zong siseh tu Kawl ralkap nih kan Chin Chin ram ah thusit tuah ding in an timtuah lio si. Mah ahcun kan kan Chin Chin ram i hriamtlai hna CNA siseh, CB siseh, CC lei siseh lungrualnak he kan ram kan ven a hau ti kha ka chim duh i tuzan ah. A si khawh chung kan ram kan ven lo ahcun ralkap kut chungah kan kan um ṭhiamṭhiam lai. Tu i kan awng min hmuh, kan myuhting ṭaipuai te hna, kan myuh kan ting cangmi te hna, rita sumu hmuh kan neih kan ngeih cangmi dihlak hi SAC ralkap a rak kaimi hna kan kan khamh kho lo ahcun a dihlak in sungsung ṭhan theimi a si. Cucaah khan mah kha tuzan ah zong siseh, kan bia kan chim ning zong bia kan chim ah siseh, kan tuahser ning dihlak ah hin Chinmi lungrualnak le hmunkhat te ral i tuk ṭi khonak ding lam hi i tuaktan u si law i zuam u si law ti kha zong kha chim ka duh. Cun hei tuah kan Hualngo ram cu zero bakin kan i thok ṭhan i sakhan ah siseh ralkap ah siseh si khawh chung amah a hlan nakin maw a ṭhawng deuhmi a citlit deuhmi ralkap ṭha siseh cun kan mahamik te hna CC he siseh kan ral dohṭi ralkap phu te hna zong hna he zong a hlan nak i a ṭha deuhmi i pehtlaihnak he a ṭhawng deuhmi ralkap i ser khawh kan i zuam i mah ca khan thlacamnak he zong kakip i ummi Chinmi dihlak nih na kan bawm u thlacamnak zong zong kan kan hla zong kan cimpiak u ti kha kan nawl duh hna. Cun tu ah hin mah kan ralkap te hna cu cu nai zong kha an chim cang i kan nau le siami le lalni zong nih an chim cang i holh kha an thiam ve lo ca khan an mipi nih zong nan theih kho lomi zong um lai i anmah nih zong khan nu nu anmah an chimmi ah kha cun zei kan ti lai kanmah bangtuk numei maw nu nih zong nih zong theih tawk in kan theih khawh chungin ṭawlhai i kan ser hi pasal ralkap hnakin cun zei kan ti lai kan santlai lo an ti. Sinain kan theih khawh chung ram ram caah kan hmailei a rak ra laimi kan tu le kan fate hna caah hin a ṭhami kan ram caah thil ṭha kan tuah hrimhrim lai ti zumnak he hei ṭawlhang hi kan luh a si ti kha an chimmi si i mah zong kha tlawmpal kan rak ka rak bet duh cun si tuzaan ah tam tak mipi nih na kan bawmh le tangka he zong tam tak update zong tu tu update tete zong a um rih i mah kha kan i lawm taktak ti kha kanmah hi hi lei HPO CDF Ram lei zong lunglawmnak bia kan chim duh i cun hmailei ah zong thaizan thai tip tu ah zong kan hruaitu hna mah kha kanmah HPO CDF Hualngo ram i kan pu le hna zong an ṭhu rih lai i a herh ning in thil update tete zong siseh Chin Chinmi le kanmah CC kiksa zong siseh mah zong tampi biahalnak tete zong um lai ding caah khan mipi dihlak kakip i Chinmi mipi dihlak nih na kan kut na sam i na kan bawm lai ti kha kan nawl duh hna ti kha siseh law cun kaa lawm tuk ti kha a donghnak bia siseh kaa lawm kha. Mm. Alcohol na Hello. thiam tak si. Pu Vang hna hei na thiam deuh deng mang kha. Na ka tai, na ka tai. Oh. Tuan te ha hol in rak chim lomi kha tuan deuh na chimmi kha paam ngai. Siseh, update ka nei. Pu Ṭial Bik Thang Ottawa i ummi dollar 50 CDF Hualngo ram dirhkamhnak ca ti van rawn. Kan i lawm tuk pei beng usih. Canada ummi kha pha pavan tuzaan hmanh ah minung pathum pali an chuak cang kha mu. Hmm. Asiah cun ah A donghnak lei kan kal ko lai. Zeicahtiah cun kannih lei kha thaizing zingka te thawh rian ṭuan kha kan si ve caah khan thaizan tun kan i biatak kan hun thlak lai caah pupui te leikap zong ready in nan rak um ve lai i kan i biatak lai. I a donghnak bik te ah kei cu fiang pup si ko CC ti min put in CC tang i rianṭuanmi bu i dirkamh hna usih kan dihlak in i dirkamh hna usih pakhat nih harsatnak a ton ah pakhat nih raldohnak lawng i hmunkhat uan kho si loin chaw le va in kan harsatnak zong hi ramleng ummi zong hi i bawm usih i dirkamh usih hmunkhat te ah a herhnak zawn tete hi a um ko CNF CNA in herhnak zawn um ko atu ah an herhnak zawn tete um atu Mara lei le CDF Mara lei zong an i kap cuahmah rih atu zong ah ti bantuk te kha si CC tangah a ummi paohpaoh hi hmunkhat te zei paoh hi lungrual tein ramleng ummi zong hi a herhnak zawn te cun van tuah ṭi usih dir ṭi usih ti kha a donghnak ah van cah chih ka duh ko. Pu Van chim na duhmi um maw? Ah, hika mipi lei in biahalnak a si le pupui te kha. Ah, Falam ah CNA an um maw? A cheu nih an um tiah an ti i an um maw timi le CNO, CNDF hi teh Hualngo ram le Falam ram ah an um maw ti kha biahalnak mipi lei biahalnak si. Pu Van, Thaizan ah kha cu kan rel pei u. Okay, siseh. Okay. Siseh. Ya te le kha pawl kha thaizan lam ah rel sawn sel a ṭha ding. Thaizan lam ah an sut duhmi tete. Thaizan lei cu biatak tein update herhmi paoh i pek thluahmah ding kha i timtuah usih law ti. Sicun tuzan kha kan van i hal thluahmah ahcun hi caan kha tampi kan van lak ṭhan lai caah khan bia kha duh ning zong kan i let thiam lai lo caah khan takhan siseh law. Siseh Kan kan farnu mipi nih tete nan theih ko kha. Thaizan ah siseh mu thaizan thaizan ah ah siseh law homework kan i kha chiah. pupuite a tawp nan soi i duh i nei cuan hon soi lok te. Ale ka lungawi. Ne tabik tuzan hrang ne tabik hrang ah ka rel duhmi cu Hualngo ram mipi hi thong 20 hrawng lawng kan si. Midang vekin midang vekin ramdang ah a ummi sport group tla hi tampi kan nei lo. Tuṭum ah CNO CNDF kan nih sungshung hmuh kan nei veve. Kan sungshung hmuh hi Kan nih sungshung hmuh Taseya khainhnung hrawng kan nih sungshung hmuh hi tahṭhimnak ah CNDF sungshung hmuh thawn ṭuan le cu an sungshung hmuh i Taseya khainhnung hmanh kha kan sungshung lo nain kan nih hrangah khakha a zaten a cem tikah kum li leng kan rak ṭan venak kan rak nei vemi pawl kan cemmi kha annih hrangah cu Falam Society cu a kau ve tuk i annih hrangah cu a harsa lo tla a si thei. Kannih hrangah cu hramthok sal dingah kha a har tuk. Tu i kan sungshung mu pawl maw i kum li leng kan rak hawl ciami kan rak khawl awkmi pawl kha a si. Tikah kanmah thazaang in cu a har tuk ruangah mipi hnenah zaangfah dil i hiti vauruang vaurong feh tlang i hiti bawmhnak dilmi kan lo si ti kha mipi nih in theithiam sak a ṭul. Ziang ruangah tile thlakhat thlahnih sungah Chinram sungah Chinland Council tangah Chinland Council ralkap sinak in a ṭulnak paoh i raldo thei sal fesuak sal thei ding le Yangkim Hualngo ram kilkhawinak ding hrangah kha rang zet i pinsin hmuh kan nei aw sal kha a poimawh. Kanmah ah naucaw lung ding in le kanmah sungah kanmah ram sungah kha kan hnget sal hmaisa lo le cu a lengah raldo in kan suak thei nawn la kan suak thei hrih lo ding. Kanmah pinsin awk i chitlit zet le tongtong ṭinṭin ding i tu i kan zuamnak le kan fehpi rero mi hi a hmaisa lo le cu hmun dang ah Chinram sungah raldo in khoi hmanh kan feh suak thei hrih lo ding. Cu ruangah rang zet i CNA thawn Chinland ralkap pawl thawn raldo sal thei ding in cu kanmah ah kha kan rem awk i kan ṭulmi kan poimawmi kha a rang zet i kan phih awk a ṭul. Aw, a ngah sal. Cumi lawng si loin tu ruah a cem ding, thlatang a thleng ding, kan umnak pawl hi kan nih cu ka rel cia vekin CDF dang vekin khuasung ti vek ah kan um lo. Hramlak ah khua thawn a hlanak ṭhe ah kan um si tikah a dai tuk kan umnak pawl hi a dai tuk. Tu vek hi puan nei lo, ianghman nei lo vek si le cu thlatang kha kan tuar thei lo ding. Lichin ding tampi kan nei lai. Kan umnak Zohmunpui hi a dai tuk. Ṭhal Ṭhal hmanh ah hi ṭhal hmanh ah hi angki hlum hruk ṭulnak si. Khami thlatang tuar ding kha cu a har zet. Ralkap umnak ding inn pawl tla kha a rang lam i kan sak thei a ṭul. Cu ruangah mipi nen ah ah nan thei tawk in bawm ding in tu zing ah tuzan ah dilnak ka lo nei hai si ti kha a cemnak hrangah kei sim duh ka lungawi. Siseh, kan i lawm tuk. Tuzan kan caan hmannak ah tlam a tling. Mi tampi nih a zan khatnak a sinain chawva zong tampi ruahnak nakin nan rak rawn. Chawva a rak petu nan dihlak cungah kan i lawm. Thaizan ah ropui taktak in sa sunglawi takin kut put he vaurawng platform ah kan i tong ṭhan hna lai. Mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Bye bye kan in tuah hna lai i tuzan cu kan i ṭhen ko lai. Kha bye bye tuah hna.